Ижь-ижьыж лъандэрэ ди адэжьхэм зэрахьа лӏыгъэр нобэр къыздэсми кӏуэщӏакъым. Зэманыр кӏуэтэху, цӏыхухэм я зэфӏэкӏым зеужь. Хамэ къэралхэм я архив ӏуэхущӏапӏэхэм ущылэжьэныр япэм ди нэгу къытхущӏэмыгъэхьэу щытамэ, иджы ар тынш дыдэ хъуащ. Ди еджагъэшхуэхэм а ӏэмалыр къагъэсэбэпурэ ди тхыдэм теухуауэ хамэ щӏыпӏэхэм щыӏэ дэфтэрхэм зыщагъэгъуазэ, абы къыхэкӏкӏэ адыгэхэм яхэлъа хахуагъэр нэхъри нэӏуасэ мэхъу. Тхыдэ щӏэныгъэхэм я доктор Къущхьэбий Анзоррэ а щӏэныгъэхэм я кандидат Накуэ Феликсрэ архив дэфтэрхэр я тегъэщӏапӏэу лэжьыгъэшхуэ иджыблагъэ утыку къралъхьащ. Къэбэрдей-Кърым зауэ 1100 и гъэ жыхуиӏэ научно-популярнэ фильмыр. Абы хуэдэу научный материал зыхэлъ фильм щыӏэр тӏэкӏуи си щхьэ, ди щхьэ дыщытхъужу жыпӏэ хъунущ, ауэ апхуэдэ фильм иджыри къэс ямыщӏауэ убж хъунущ. Мы фильмыр щытрахым къагъэсэбэпащ япэрауэ а лъэхъэнэм псэуа тхакӏуэхэм я ӏэдакъэщӏэкӏхэр, ӏуэрыӏуатэр, етӏуанэрауэ архив документхэр. Сыт хуэдэ архив документ жыпӏэу щытмэ, япэ дыдэрауэ-щэ ар Мэзкуу щыӏэ архивхэм хъума щыхъуа документхэрат. Ари документ гъэщӏэгъуэнщ ар. Абы нэмыщӏ Тыркум щыӏэ Уэсмэн архив жыхуаӏэм щыщ абыи къэдгъэсэбэпауэ щытащ документ. Абы дауэ фыкӏуэфа? Ар иджырей зэманым гугъукъым Уэсмэн архивым ущылэжьэну. Анзоррэ Феликсрэ мы фильмым куэд щӏауэ йолэжь. А зауэм теухуауэ 1002 и гъэми ди республикэм конференц щекӏуэкӏам Урысейми Кавказ Ищхъэрэми я лӏыкӏуэхэм ящӏа докладхэри щӏэныгъэлӏхэм къагъэсэбэпащ. Истамбыл дэт архив ӏуэхущӏапӏэми Анзор фӏыуэ щылэжьащ, а зауэр зэрекӏуэкӏа щӏыкӏэр ӏупщӏу къыщыгъэлъэгъуауэ документ куэди щӏиджыкӏащ. Абыхэм къызэрыхэщымкӏэ, Къэбэрдей-Кърым зауэр дунейпсо мыхьэнэшхуэ зиӏэ зауэхэм ящыщу щытащ. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, зы щӏыпӏэ дей тӏэкӏу зыжьыхэуауэ щытакъым. Мыр-щэ уэсмэныдзэри, Кърым хъаныгъуэм и дзэри-щэ къежьауэ щытат Уэсмэн къэралышхуэм и султӏан и унафэщӏым и унафэкӏэ. Фильмыр дискым тету урысыбзэкӏэ къыдэкӏащ. Сценарийр зытхар Къущхьэбий Анзорщ, режиссёрыр Абытӏэ Динэщ, операторыр Щоджэн Евгенийщ, тхыгъэм къеджар Битокъу Неллищ, компьютер лэжьыгъэхэр зыгъэзэщӏар Зыченкэ Татьянэрэ Елиевэ Миланэрэщ. Абы макъамэ щӏэзылъхьа Увыж Анзор зэрыжиӏамкӏэ, ар япэщӏыкӏэ фильмым ирагъэплъащ, зытеухуами кууэ зыщигъэгъуэзащ, итӏанэщ макъамэр щитхар. Макъамэ щыстхым щыгъуэ си нэгу къыщӏызогъэхьэ момент щекӏуэкӏын макъамэм щыгъуэ кином щекӏуэкӏ эпизодым теухуауэ си гумкӏэ кӏуэцӏрызгъэкӏыурэ сщӏэкъым дауэ зэрыжысӏэн. Адыгэ лъэпкъыр зэригушхуэу лӏэщӏыгъуэ зыбжанэ ипэкӏэ ди адэжьхэм къагъэна лъэужьыр къызыхэщыж фильмым нэхъ кууэ щыгъуазэ фхуэтщӏынщ. Къэбэрдейм и тхыдэми Кавказ Ищхъэрэм щыпсэу лъэпкъ псом я дежкӏи мыхьэнэшхуэ иӏащ 1100 и гъэм екӏуэкӏа Къэбэрдей-Кърым зауэм. Епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм ипэхэм Уэсмэн империем езым и политикэ иригъэкӏуэкӏырт, нэхъ ӏупщӏу жытӏэмэ, и ӏуэху къызэрикӏын кърихуэкӏырт. Мурад нэхъыщхьэуи зыхуигъэувыжар Кавказ Ищхъэрэр къэзэунырт, зыми и унафэ щӏэмыт Къэбэрдейр зыӏэрыгъэхьэнырт. Къэдгъэлъагъуэмэ, епщыкӏуханэ, епщыкӏубланэ лӏэщӏыгъуэхэм Къэбэрдейм нэхъ къэралыгъуэшхуэ Кавказ Ищхъэрэм хэтакъым. Уэсмэн империем хыхьа Кърым хъаныр 1792 гъэм къыщыщӏэдзауэ Кавказ Ищхъэрэм къещэрт. Уэсмэн сулътӏанхэм я унафэкӏэ икӏи я дэӏэпыкъуэгъукӏэ Кърым хъаным и гугъащ Кавказ Ищхъэрэм ис лъэпкъхэр Уэсмэн империем и лъэгущӏэт ищӏыну. Епщыкӏуханэ лӏэщӏыгъуэм и закъуэ къэтщтэнщи, кърым хъанхэр пщӏэ бжыгъэкӏэ шэрджэсхэм къытеуат, арщхьэкӏэ зэм хагъащӏэу, зэми зэтраукӏэу а зауэхэр апхуэдэу иухат. Псом хуэмыдэу ерыщт 1107 гъэм Кърымым и тетыгъуэ хъуа Къаплъэн-Джэрий. Абы и политикэ лэжьыгъэр къызэрыщӏидзар Къэбэрдейр зыӏэрыгъэхьэнырт. Хъаным и гугъащ тынш дыдэу текӏуэныгъэр зыӏэригъэхьэу Уэсмэн империем деж фӏыщӏэ къыщихьыну. Ар Къэбэрдейм зэрихьэну щхьэусыгъуэр къыхуэгъуэтыртэкъыми, 1539 гъэм беслъэнеипщхэм абы и къуэхэм ящыщ зы яукӏауэ щытати, ар и тегъэщӏапӏэу унафэ ищӏащ лъыуасэу иригъэпшынын папщӏэ и къуэр зыӏэщӏэкӏуэдахэри яхэту гъэру цӏыху минитӏым нэблагъэ къратыну, икӏи а гъэ дыдэм Къаплъэн-Джэрий и лӏыкӏуэхэр Къэбэрдейм къигъэкӏуащ. Адыгэхэм зэрахабзэщи, япэщӏыкӏэ кърымхэм хьэщӏагъэ ирахащ. Ауэ ахэм хуащӏ пщӏэр къагъэсэбэпу мазэ бжыгъэкӏэ Къэбэрдейм зыщаӏэжьэу, залымыгъэ зэрахьэу, хъунщӏэу щыхуежьэм, дауикӏ, политикэ щытыкӏэм зихъуэжащ. Къэбэрдеипщ Хьэтӏохъущокъуэ Кургъуокъуэ пщыхэмрэ уэркъхэмрэ зэхуишэсащ икӏи псори зэадэрэзыуэ унафэ къащтащ, хьэщӏэ щхьэхуещэхэр икӏэщӏыпӏэкӏэ гъэкӏуэдын. Къэхъуар хъаным деж лъэзыгъэӏэсыжыну зы гупыр къагъанэри, адрейхэр зэрыжаӏам хуэдэу зэтраукӏащ. Абы Къаплъэн-Джэрий нэхъ ӏеижу къигъэгубжьащ. Ар и щхьэусыгъуэуи Къэбэрдейм теуэнут. Ауэ Уэсмэн империем и сулътӏаным и ӏизыншэу Къэбэрдейм зауэ епщӏылӏэну ухуиттэкъыми, хъаным и лӏыкӏуэхэр Истамбыл игъэкӏуащ сулътӏан Ахъмэт Ещанэм къэхъуар хуаӏуэтэну, Къэбэрдейм теуэнуи хуит къащӏыну. Хъаным и лъэӏур сулътӏан Ахъмэт Ещанэм диӏыгъам къыщымынэу тыгъэ лъапӏэхэри иритащ икӏи унафэ ищӏащ Къаплъэн-Джэрий зи пашэ дзэр Къэбэрдейм теуэу зэтраукӏэну, я лъапсэри ягъэсыну. Уэсмэнхэмрэ тэтэрхэмрэ я дзэр къапщтэу щытмэ-щэ, 1300-м къыщыщӏэдзауэ-щэ, зыкъом къагъэлъагъуэ минищэм нэс. Дэ зэрыхуэдгъэфащэмкӏэ, минищэ дыдэ мыхъуми-щэ, абы пэблагъэу апхуэдиз хъурт. Къэбэрдейм и дзэр къапщтэу щытмэ-щэ, ари фӏы дыдэу нэгъэсауэ зыщӏыпӏи къыщыхэщкъым, ауэ псалъэм щхьа зы минипщӏ хуэдиз жыпӏэ хъунущ. Минипщӏ хуэдиз. Тӏэкӏу нэхъыбэми тщӏэкъым, ауэ мис минипщӏыр тегъэщӏапӏэу къапщтэ хъунущ. Кърым хъаныдзэр Къэбэрдейм зэрытеуэнур пщышхуэ Хьэтӏохъущокъуэ Кургъуокъуэ щызэхихым, абы зыхуигъэхьэзыру щӏидзащ. Пщышхуэм ищӏэрт бийм и бжыгъэкӏи, я ӏэщэ-фащэкӏи езыхэм куэдкӏэ къазэрефӏэкӏыр. Ахэр къатекӏуэмэ, Къэбэрдейм и щхьэ кърикӏуэнури фӏы дыдэу къыгурыӏуэрти, къыдэӏэпыкъуну и гъунэгъу лъэпкъхэм захуигъэзащ. Абы и лӏыкӏуэхэр къалмыкъ хъаным Тэн, Астрахань къэзакъхэм деж игъэкӏуащ. Къалмыкъ хъаным жиӏащ Пётр Езанэм имыщӏэу и дзэр зауэм ӏуишэну зэрыхуимытыр, къэзакъхэми ядакъым. Итӏанэ Хьэтӏохъущокъуэ Кургъуокъуэ Къэбэрдейм ис нэхъ пщы лъэпкъ цӏэрыӏуэхэр зэхуишэсащ, Хьэтӏохъущокъуэхэ, Мысостхэ, Къейтыкъуэхэ, Бэчмырзэхэ, нэгъуэщӏхэри. Пщышхуэм къызэхуэсахэм зы упщӏэкӏэщ зэрызыхуигъэзар. Ди щхьэр дгъэщхъыу гъэру зыттын, е езыхэм нэхърэ куэдкӏэ нэхъыбэ дзэм пэщӏэувэн. Псоми зыжьэу жаӏар зыщ, ди напэр тетхыжу гъэру зытт нэхърэ лӏыгъэ тхэлъу дрелӏэ, жари. Къэбэрдеипщхэми Зэгурымыӏуэныгъэ яку дэлъахэр лъэныкъуэ ирагъэзри, псори зы къарууэ зэкъуэуващ. Къэбэрдей пщыхэр псори зэкъуэувэри-щэ, зэмыныкъуэкъуу сыту-щэ, псори зэгъусэу-щэ бийм пэувауэ щытащ. Зэрылъэпкъыу жыпӏэ хъунущ абы щыгъуэ Къэбэрдейм адыгэхэр зэкъуэувэри-щэ пэувауэ щытащ икӏи текӏуауэ щытащ. Кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, Къэбэрдей къэралым и хуитыныгъэр нтӏэ яхъумэжауэ щытащ. Цӏыхухъухэр илъэс пщыкӏуплӏ зи ныбжьхэм деж щегъэжьауэ Дзэм хыхьащ, я хэкур яхъумэжын папщӏэ я гъащӏи я къаруи зэрыщымысхьынумкӏэ ӏэщэм деж тхьэ щаӏуащ. Цӏыхубзхэмрэ сабийхэмрэ Бахъсэн аузым щагъэпщкӏуащ. Зеикъуэ къуажэм Хьэрэкхъуэрэ бгым деж къыщыщӏэдзауэ Бахъсэныпсым нэс бийхэм зыщахъумэн папщӏэ мывэкӏэ сэреишхуэхэр дращӏеящ. Губгъуи, мэзи, бгылъи зэхуэдэу къыщызыкӏухьыф яшхэм ахэр ящыгугъырт, псом нэхъыщхьэжрати, щӏыпӏэр фӏы дыдэу яцӏыхурт, езыхэр ӏущт, лӏыгъэ яхэлът, мис ахэри нэгъуэщӏ ӏэмалхэри къагъэсэбэпащ адыгэхэр кърым хъаныдзэм текӏуэн папщӏэ. Архивым фӏыуэ зэрылэжьа, къызэхагъэща псори лэжьыгъэшхуэ зэрагъэкӏуэкӏащ, нобэ дызэплъа кином къигъэлъэгъуащ. Абы нэмыщӏ сэ нэхъ япэ изгъэщынурат, мыуэдэ гузэвэгъуэ сыт адыгэм де къыщыхъуам дежэ нобэ тӏорыщэ къыхагъэщащ. Уэркъхэр, пщыхэр, я зэныкъуэкъуэжыр псори къагъанэри-щэ, зы хъужри куэдкӏэ нэхъыбэ хъу кърым зауэлӏхэм-щэ текӏуащ. Мащӏэ щыхъуми-щэ гукӏэ, псэкӏэ, адыгагъэкӏэ къыхьащи, мис абы а фильмым урегъасэ, къегъэлъагъу, къыщӏегъэщыж. Сэ къызэрысщыхъумкӏэ, мис мы зэман дэ дыздэпсэу, ари гугъу жыпӏэ хъунущ, дымыгужьейуэ, дызэбгрымыжу, зы дыхъужу, дызэрыӏыгъыу, пщӏэ зыхуэтщӏу-щэ, дэри япэ ди япэ итам хуэдэу-щэ дыхъужын хуейуэ ара. Щапхъэ, мис абыхэм щапхъэ тетхыу дэри мис апхуэдэу дыщытын хуейуэ къысщохъу. Хъаным и дзэр бжьыхьэм и пэхэм гъунапкъэм къызэрихьэу зауэм щӏидзащ икӏи мазэрэ ныкъуэкӏэ ар Къэбэрдейм и щӏыпӏэ куэдым щекӏуэкӏащ. Адыгэхэм ябгъэдэлъ ӏэзагъэмрэ зэфӏэкӏымрэ абыи къыщагъэлъэгъуащ. Жэщкӏэ бийм ятеуэурэ яшхэмрэ я ӏэщэхэмрэ къадыгъурт, кърымыдзэм я пашэхэри ягъэкӏуэдт. Абы зыри яхуемыщӏэурэ Кърым хъаным хэщӏыныгъэшхуэ игъуэтащ. Итӏани Къаплъэн-Джэрий Къэбэрдейр къизэуну апхуэдизкӏэ ерыщу пэщӏэувати, и артиллерие ӏэщэхэр къигъэсэбэпурэ Бахъсэн аузым къыфӏэкӏри, адыгэхэм захъумэжын папщӏэ мывэкӏэ зэтращӏа сэрейм нэс къэсат. Ахэм фочкӏэ яхэуэурэ, пшэ фӏыцӏэм хуэдэу шабзэхэр тракӏутэурэ, мывэхэр трагъэщащэурэ бийр абы къыфӏагъэкӏакъым. Накуэ Феликс фильмым убгъуауэ щытопсэлъыхь къэбэрдейхэми кърым хъаныдзэхэми а зауэ гуащӏэм къыщагъэсэбэпа ӏэщэ-фащэхэм. Уэсмэн кърым хъаныдзэхэм я къарур нэхъ лъэщыж ящӏу аргуэру сэрейм къебгъэрыкӏуэну зыхуагъэхьэзырт. Абы ирихьэлӏэу Хьэтӏохъущокъуэ Кургъуокъуэ и дзэм щыщ къыхэтхыкӏ ӏуэхум хэтым хуэдэу сэлэт пщыкӏутӏ кърым хъаным деж ягъэкӏуащ. Абыхэм хъаным хуагъэлъэгъуащ Малкэ щӏымкӏэ къекӏуэкӏыу къэбэрдеидзэм и щӏыбагъымкӏэ къыдыхьэу къахъуреихьу зэтраукӏэну. Къыхэтхыкӏхэм къагъэлъэгъуа ӏэмалыр кърым хъаныдзэм я унафэщӏхэм я фӏэщ хъуащ, шэч лъэпкъи къытрамыхьэу Малкэ ипщэ лъэныкъуэмкӏэ гъуэгуанэм теуващ. Кърымхэр Сосрыкъуэ бгым пэгъунэгъуу къыщызэтеувыӏащ. Икӏэщӏыпӏэкӏэ абдеж къэбэрдейхэри къэсри, кърымыдзэр зэуэ къахъуреихьащ, ахэр щӏэмыпхъуэжыфын папщӏи абы кӏуэцӏрыкӏ гъуэгухэр жыг къэуахэр ягъэтӏылъурэ кӏуапӏи зыри имыӏэжу зэхуащӏащ. А щӏыпӏэм зауэ гуащӏэ щекӏуэкӏам теухуауэ еджагъэшхуэ куэдым тхыгъэ зэмылӏэужьыгъуэхэр ятхыжащ. Абыхэм я гупсысэхэр тӏэкӏу зэщхьэщыкӏми, Къэбэрдеймрэ уэсмэн кърымыдзэхэмрэ яку дэлъа зауэ гуащӏэр я ӏэдакъэщӏэкӏхэм ӏупщӏу къыщыхощыж. Псыр дауэ мыубыдми кӏуэнущ. Апхуэдэ къабзэу пашэр дауэ мыубыдауэ щытми, я пашэ кӏуэнущи, мис апхуэдэу апхуэдэу хуэм-хуэмурэ мэкӏуатэ ӏуэхур, цӏыхум къащӏэ. Дэ дыщӏэукӏытэн зыри щыӏэкъым, ди тхыдэращ, тхыдэ дахэ ди нэхъыжьхэм къытхуагъэнащ, ди тхыдэмкӏэ дгъэсэжын хуейуэрэ ди цӏыхур дгъэгушхуэн хуейуэрэ лъэпкъ дыдэращ. Сентябрым и пэхэм Къэбэрдейм и дзэхэм Уэсмэн кърым хъаным и блэгущӏэтхэр къыздэщыувыӏа щӏыпӏэр къахъуреихьащ. Зэуэ мывэшхуэхэр трагъэлъалъэу, шабзэхэр ираутӏыпщу, фочкӏэ яхэуэу щӏадзащ. Къыхэтхыкӏым хуэдэу яхуэкӏуа пщым и цӏыхухэм зэрызэгурыӏуам тетуи хъаныдзэм и унафэщӏхэр яукӏащ. Мо кӏуапӏи жапӏи къызыхуэмына бийр, унафэ тэмэми къэзытын ямыӏэжу зэфӏэзэрыхьахэр зэтраукӏащ, иныкъуэхэри мафӏэ кӏэщӏащӏэурэ бгым щхьэщадзащ. Къаплъэн-Джэрий хъаным и дзэ хэкӏуадэри, и къуэшри, и къуэри къигъанэри щӏэпхъуэжащ. Езы Къэбэрдейм-щэ зыри къыдэмыӏэпыкъуу-щэ и хуитыныгъэр нтӏэ ихъумэжауэ щытащ, дзэшхуэр-щэ зэтракъутауэ щытар. Кърым хъаныдзэхэр щызэтраукӏэм, зыщӏэпхъуэжыну зыхэта щӏыпӏэм Хьэдрыхэ ухуэзышэ гъуэгукӏэ еджэу щытащ, иджы Къэнжал зауэ фӏащащ. Къэнжалыр тэтэрыбзэщ, лъыкӏэ гъэнщӏа гъуэгу жиӏэу аращ. Къэнжал зауэ жыхуаӏэр-щэ, мис а зауэр зэриухаращ. Мис ар Къэнжалыщхьэ деж щиухауэ щытат а зауэр. Минрэ щиблрэ и гъэм екӏуэкӏа Къэбэрдей-Кърым зауэм теухуауэ тхыдэтххэм я тхыгъэ куэд мы зэманым дунейм къытехьащ. Псом хуэмыдэу ахэр Истамбыл, Урысей къэрал архив ӏуэхущӏапӏэхэм щахъумэ, апхуэдэуи Нэгумэ Шорэ, Къудэщ Владимир, Хъанджэрий сымэ абы тетхыхьащ. Абыхэм я лэжьыгъэхэм къыхэщыжыр зыщ, минрэ щиблрэ и гъэм Къэбэрдейр Кърым хъаныдзэм текӏуэри и щхьэхуитыныгъэр къизэужащ, абыкӏэ Кавказ Ищхъэрэ псор Уэсмэн империем щихъумащ. Икӏи псоми хьэкъ ящищӏащ а лъэпкъыр зэрылъэщыр, лӏыгъэкӏэ зеппщытынуи мыхьэнэ лъэпкъ зэримыӏэр. Егъэлеяуэ ди щхьэр ину дигъэлъагъужащ адыгэ лъэпкъым и тхыдэр, дэ къыддекӏуэкӏа лӏыгъэу хэлъар зэманыжьым ди лъабжьэу щытар иджыри зэ дагъэлъагъужащ, си гугъэмкӏэ икъукӏэ щӏалэгъуалэр хуегъэджэн, хуэгъэсэн теухуауэ ӏуэхушхуэ ялэжьащ. Фӏыщӏэ яхуэсщӏын хуейщ абыхэм. Къэнжал зауэм теухуауэ сэ илъэс щищ ирикъум щыгъуэ орден къыдэдгъэкӏауэ щытащ икӏи лъэпкъым хуэлажьэхэм еттауэ щытащи, сохъуэхъу псомикӏ. Еджагъэшхуэхэм я тхыгъэхэм къызэрыщыхьамкӏэ, ахэм ӏэщэкӏи сэлэт бжыгъэкӏи куэдкӏэ къефӏэкӏ бийм щӏыпэлъэщам и щхьэусыгъуэр зыщ, къэбэрдеипщхэр зы къару лъэщу зэрызэкъуэуварщ, абыхэм лӏыгъэшхуэ къызэрагъэлъэгъуарщ. Къэбэрдейм и щӏыхьыр и дэкӏуей лъагэу къэӏэтауэ щытащ, мыдрей лъэпкъ я гъунэгъухэмикӏ модэкӏэ езы Уэсмэн империеми Урысейми ар щагъэхъыбару, ар гъэщӏэгъуэну, мыр зи лъэщагъ къэралыгъуэм пэувыфар жаӏэу мис апхуэдэу ягъэӏуауэ щытащ. Мы фильмым нэгъуэщӏ къэхутэныгъэ куэди ущрохьэлӏэ. Къэбэрдейр Кърым хъаныдзэм зэрытекӏуам политикэ мыхьэнэшхуэ иӏащ, Урысейм дэӏэпыкъуэгъушхуэ хуэхъуащ. Псоми зэрытщӏэщи, Шведым и пащтыхь Карл Епщыкӏутӏанэр зи пашэ дзэр минрэ щиблрэ и гъэм Урысейм къытеуат. Карл Епщыкӏутӏанэр щыгугъащ Къэбэрдейр тынш дыдэу къизэуну жызыӏа Кърым хъаныдзэр къыдэӏэпыкъуну. Арщхьэкӏэ Кърым хъаныдзэм и щхьэм кърикӏуам иужькӏэ ахэр зауэ ӏухьэну гукъыдэжи къаруи ябгъэдэлъыжакъым. 1190 гъэ пщӏонди зыкъагъэхъеяуи щытакъым. Шведым и пащтыхьми кърихьэжьа зауэ мыхъумыщӏэр къыдэзыӏыгъын щимыгъуэтым, Урысейр текӏуащ. Иужькӏэ Къэбэрдейм дапщэрэ къытемыуами, 1790, 1793, 1721, 1723 гъэхэм ар ди дзэм хигъэщӏащ. Мыбы сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ, хыщӏрэ зэрэ къыттеуа. Хыщӏрэ зэрэ къыщыптеуэкӏэ хъыбар ӏэджэ ищӏынущ мыбы. Япэщӏыкӏэ Мэздэгукӏэ къикӏри, Мэздэгукӏэ къыдыхьэу Дыгулыгъуейр яубыдыну хэта. Дыгулыгъуейр яубыдмэ, Кыщпэчым зэрыщыту адыгэр ист. Адыгэр абдеж щызэракъутэну хэта, сэ зэрысщӏэмкӏэ. Иджы Ар апхуэдэу яхуэмыщӏу, Махуэгъэпсыщхьэ тетӏысхьэщ аби, Бахъсэн Дыгулыгъуейми дамыгъэкӏыу, Зеикъуэ къуажапщэмкӏэ кӏуэри, Зеикъуэкӏи дамыгъэхьэу, Хьэрэкхъуэрэкӏэ къыщхьэдэхри, мис а жыхуэсӏэ Гундэлэн къуажэкӏэм дей щызэзэуащ. Иужькӏэ етӏуанэрей къэкӏуэгъуэм Мысымкӏэ Малкэкӏэ кӏуауэ жаӏэ. Икъукӏэ узыщыгуфӏыкӏынщ мы ӏуэхур, жи Джэдгъэф Хъусен. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дэ кино зытетхын хуейуэ ди тхыдэм ӏэджи къыхощ. Мыр япэ лъэбакъуэу убж хъунущ, жи, къыхигъэщащ абы. Ди адэжьхэм яхэлъа лӏыгъэр тхыдэм къызэрыщыгъэлъэгъуэжар псом хуэмыдэу къытщӏэхъуэ щӏэблэм я дежкӏи щапхъэщ. Мы фильмыр егъэлеяуэ сэбэпщ нобэрей махуэмкӏэ, щӏалэгъуалэм я дежкӏэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, адыгэ лъэпкъым мис мы фильмыр зытеухуа Кърым Къэнжал зауэр, ар егъэлеяуэ адыгэ тхыдэм увыпӏэшхуэ щеубыдыр, адыгэм и хуитыныгъэр зэрыщахъумэжа. Зэрахъумэжам теухуауэ аращ икӏи мыр нобэрей щӏалэгъуалэм ӏэмал имыӏэу ящӏэн хуей ӏуэхущ, я щхьэ лъагэу ӏэтауэ нобэрей дунейм тетын щхьэкӏэ ди къэкӏуэным папщӏэ нобэ щӏалэгъуалэм ящӏэжын хуей ӏуэхущ. Аращи, мис мыуэдэ ӏуэхухэр абы икъукӏэ сэбэп хуохъур. Фильмыр дакъикъэ плӏыщӏрэ тхукӏэ йокӏуэкӏ, удихьэхыу, узыӏэпишэу уоплъ. Икӏи мы фильмыр тхыдэ дерсу къэплъытэ хъунущ. Кинор тезыхахэм псоми сехъуэхъуну сыхуейщ. Мыр гъэщӏэгъуэныщэщ, хьэрэмэхъищэ жыхуаӏэм хуэдэу зэхэщащи, нобэ а ӏуэхур къезыхьэжьа псоми сохъуэхъу, псоми, псом хуэмыдэу историкхэм, лъэпкъым и пэжыр къэзыгъэлъэгъуам. Иджы сэ зы лъэӏу сиӏэт, псалъэр кӏэщӏын хуейщ жыхуаӏэщ. Мы дискыр Къэбэрдейм адыгэ школым итым яӏэн хуейт. Иджыри зэ къытызогъэзэжри, улъэпкъынумэ, зыри ухуейкъым, мес, абы къагъэлъэгъуа тхылъымпӏэ напэ сыт и уасэ? Ар псори дызэрылъэпкъым теухуауэращи, Тхьэм дымыкӏуэдыжын ищӏ. Ауэ, ди жагъуэ зэрыхъунщи, Къэнжал зауэм теухуауэ школ программэм итыр зэрымащӏэм къыхэкӏкӏэ къытщӏэхъуэ щӏэблэми абы хащӏыкӏыр мащӏэщ. Псалъитӏ, псалъищ итурат, ауэ абы и закъуэкъым, нэгъуэщӏ зауэшхуэхэм теухуауи мащӏэт иту щытар. Ауэ мис иджырей зэманым-щӏэ нэхъ дихьэх хъуащ езы тхыдэтххэр-щӏэ адыгэ тхыдэм, нэхъ къаӏэтыж хъуащ, нэхъ зрагъэщӏэж хъуащ, тхылъ нэхъыби къыдокӏ мис мыбы теухуауэ. Сызэреплъымкӏэ, дяпэкӏи-щӏэ нэхъ кууэ, нэхъ дахэу зэдгъэщӏэжынущ мис мы къэбэрдей тхыдэри, адыгэ псомикӏ я тхыдэри. Къэбэрдей-Кърым зауэм теухуауэ фильмыр дунейм къытехьэным дэӏэпыкъуэгъу хъуахэм ящыщщ Абхъазым я фӏэфӏыныгъэкӏэ щызэуахэм я зэгухьэныгъэр. Феликсрэ Анзоррэ къыщыджаӏам фэдгъэлъагъун зэрыхъуар жаӏати, ауэ презентацием де деплъынщи нэхъыфӏщ жытӏати, иджыпсту дыщеплъым моуэ ди щхьэфэцми зыкъиӏэту щыта, иджыпсту аращ жытӏа. Дызэримыгугъам хуэдэу фӏы хъуащи, пщӏэ хуэсщӏыну сыхуейщ. Езы Анзор, Феликс, мыкӏэ къадэлэжьа гуп монтаж езыгъэкӏуэкӏа, макъамэ щӏэзылъхьа, текстым къеджа жыпӏэми, псомикӏи зыгуэр акъыл, зыгуэр къару гуэр хэзылъхьа хъуа псомикӏи пщӏэ хуэсщӏыну сыхуейщ. Фильмым и лъэтеувэм цӏыху куэд къызэрекӏуэлӏар гуапэщ, жи Анзор. Ар и щыхьэтщ ди лъэпкъым я тхыдэр ящӏэну зэрыхуейр. Ар дэгъуэ дыдэщ, фӏыщӏэшхуи яхудощӏ, дяпэкӏи. къыпытщэн ди гугъэщ. Упсэу, Тхьэм къывигъэхъулӏэ. Епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм икухэм аргуэру кърым хъаныдзэр щызэтракъутам дунейпсо мыхьэнэ иӏэу адыгэхэм я пщӏэр нэхъ иныж хъуащ. Уэсмэн Урысей империехэм Къэбэрдейм щхьэхуит статусыр къыхуагъэфэщащ, къэралыгъуэ щхьэхуэуи къалъытауэ щытащ.